warahmatullahi wabarakatuh. Tabi'un, kami dari Rumah Sakit Medika Ihsani akan sosialisasikan tentang etika batuk yang baik dan benar. Ada beberapa etika batuk yang salah. Yang pertama, menutup mulut dan hidung menggunakan telapak tangan. Yang kedua, menutup mulut dan hidung menggunakan gapalan tangan. Dan berikut adalah etika batuk yang baik dan benar. Jika Anda batuk, tutup mulut dan hidung menggunakan lengan bagian dalam. Jika Anda batuk, gunakan tisu untuk menutup mulut dan hidung. Jika tisu yang sudah digunakan, lalu buang ke dalam tempat sampah. Lalu, cuci tangan menggunakan sabun atau menggunakan hand rub. Dan yang terakhir, jika Anda batuk, gunakan masker untuk menutup mulut dan hidung. Demikianlah sosialisasi etika batuk dari kami. Semoga bermanfaat. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.